जों दिनै चयलाम कन्स्टिटुएन्सिनि आन्दाराव पद्मनगर विलेज 1 नम्बर वार्डआव जों दिनै जायगायाव खायसा सभा खायखा तिब्रा मथा गेरेडा तिब्रालेण्ड एवारनेस प्रग्राम प्रग्रामाव विशेष खायनाय सिनि TWF नि बरैरावबो मानजाखा जायगायाव जों दिनै साइमानखा सिनि तिब्रा मथाव अरनि जारा CPM BJP खायथनाय बरक दिनै 8 family by 8 families borok 26 voters tini tipra motha borok join khaika tai bwskang dino oro kisota tai BJP rok tongmani abo borok join khainai sing khor mano bormagi sing tini borok no tipra motha tai bubagra ne ngene thangsani jawab phaiman bagine borok no lamsogo tai oro buri rok sing tini kok salaika borok bo bwskang na salo bubagra ne je kuno program je kuno sini dofani jawab borok bo o jaga changori khawe onkhonai ang asa khayo mone bagi boroi malai belai khan tongthoka karon sini ektano sini bubagra sara sini odo phanatai kebo muthangmaya te kebo phiyogui manya sing tamo jesebani BJP khaidi jesebani congress khaidi CPM khaidi singno kebo phiyogya sing national party borok o jaga phayo ekta vote bank ni bagai je singno tiprasani vote langine sin borok no singno thoknani abo sara tai kuno protishuti thoknan protishuti sara tai kuno kori national party rongi mone bagai sing tini belai khan kha songjak sing borok no khabai belai khana sini hamjangma ke sing borok no lamsog je slogan lai tibra mathau tini finance CPM BJP jagar finance borok no lamsogo tini CPM BJP jagar finance tibra mathau sing tini borok no lamsogo bagra ayuk lokthong bagra long live bagra ayuk lokthong CPM BJP jagar finance tibra mathau sing borok no khaba khoya lamsogo CPM BJP jagar finance tibra mathau sing borok no khaba khoya lamsogo bagra ayuk lokthong bagra long live YTF long live TWF long live Tibra Motha long live Buagra ayuk lokthong